sakni mafabai satokjakma sakni bwtabaino swprakjago obohaino khoroksa bwrwi bwsani kokno chung hini khwnalaiyani akhuktwi bukhuk obo wngkha tabukni southern Asian country ni kaisa ha kotor Laos ni bini capital hingke Vietnam oroni no kaisa kamio tongnai chikon bwrwi bumo bini kina hake bini omor bo kisisa sikho bini omor wngkha bisi chiburi sikho bo chrai sikho hake tamni bagwi bo bini sakni mafa bai asukke swprakjaknani nangkha tei bwta songbai hake asuk yamusungrok sungjakha tei salpung brum nogo ek korijakha bini kothmani kokno chung khwnalaiyani aboni bagwi puilansing paithak jora nai tongdi tei khnai tongdi takhutwi bukhuk bini majra wngkha bo subrayo kaitorno oito khlaimani bagwi bo abohaino salsa Bible eba filmbak purite naite bo subrayo kaitoni kokno asukke hamjakha tei jajakha hake Kristo subrai Jisuno bo bini thangnaisa bini langmani bubagra ni rokkosi aboni bagwi bo afoni sini bini langmano birman tei belai tekto rujui tingani nangkha hake bo bini mafa tei bini bwtasoni rok no bo narui bo subrayo kaitorno bini thangnaisa nei kosiwi harmani matrani bagwi bo salpung brum nogo jakmani nangkha bini mafa songno bo srai keno sawi rekha ang je poito khlaimani abo khlaikeno khlaika aboni bagwi ang ei ani poitono kifili khirogui tubui manliya phia bini mafa song ke bono haina hai ap poito i apni kifil riwi brokni agini ontha agini dorno asingo kifili hangini bagwi bono belai kheno tekko tei kosto khlaika khajani takhukwi bukhuk aboni bagwi bo bini poitono belai kheno krak khlai rikha tamni hinba bo Kristo subrai Jisuno bini langmani bubagra tei bono mothangnaisa hini sawi mankha aboni bagwi bo ei aroni kifilnani muchung jakliya hake bo abo haike salpung brum bo tekto manmangno tei nogo salpung brum bo bini mokolni muktui yorui bo salpung brum khe tekto manui tongnani nangkha paithak gokhe bo bini bayak sakchlai rokno bo phan manliya tei aboni bagwi kami yungni sinai nuknai okra chakra rokno sawi bo bus thumbui bono a tektoni yakni phiyogwi ranai krikha amni hinba kamini bebak sinai nuknai rok bini mafani kokno se tuyo bini kokno tuya bini kokno yasaknai kri abo haike bo belai khetek manui satokjakma no aithagokhe bini tongthai tei bini khakchangmani jaga kri tei tongthai krini bagwi bini sandai masa rokni arobo thangwi bo abo hai tongthai tongnani tektoni yakni yoknani tongthai krikha wngwi aithagokhe bo khoroksa pastor ni aro salsa kharwi nokni nongkhorwi khachigwi thanani nangkha haike thangte khachigwi thangwi pastor ni nogo thangwi brum sake klaikha tei bini muktui kuplung pastor ni bwskango klai bo kabui sakha ano tongthai rejadi hanai haike bo bini birmani kor bebakno khaka haike a pastor bo bono belai kheno maya sakha tei o pastor o bini
bo haina hai bini khoroksa bini sandai masani aro bono rohori bono abo hai bisikni bisikdam khe huyui bono bini mafa soni yakni ekuni yakni jingjani yakni kepni ni nangkha abo hai kheno bo lokhe ruk ruk khlai bo buma buka bini bota soni yakni abiriman tekuni yakni yoknani nangkha khajani takukte bukhupsung tini tamni bagi okotma sanini nangkha hamba tini chini bisingo bo kwbangma subrayo kaito bose nokha sal talni bubagra bose snamnai tai bose langmani bubagra jomni bubagra kaitor ni chung yasakmani bisingpi khlai abo bo kwbangma chini hao abo haino belai tekko tai biriman rwjaknai rok tongo aboni bagui no norokni poitono kwrak khe narwkdi tai norok abo hai tekko ni jorao suprayo kaitono suridi haikhe nwngbo thangjakmani mannai haikhe khotma khwnawi bahai ma tongkha chajak hinkhe kaisa like tei share khlaidi paithak jora khnai tongmani bagui belai belai kheno hambai।